Bonjour à tous. Alors, je vais maintenant attaquer l'application qui va nous permettre de calculer l'impôt sur le revenu et de présenter la fiche de paye d'un salarié. Donc, l'énoncé nous dit que M. Ali est un comptable de la société X. Son salaire de base s'élève à 1000 dinars par mois. Il bénéficie d'une indemnité de transport de 100 dinars et d'une prime de fonction de 200 dinars. On vous dit également qu'il est marié et père de trois enfants à charge. Donc, la première question, on nous demande de calculer la retenue à la source de ce comptable. Donc, quand on dit retenue à la source, ça veut dire c'est l'impôt annuel divisé par 12. Donc, il faut calculer d'abord l'impôt annuel. ومن بعد la retenue à la source هي ديما كي نقسم l'impôt annuel على 12 شهر، يعني قداش باش يدفع impôt كل شهر. باهي. Alors, donc, نمشيو donc لل correction. Donc, qu'est-ce qu'on vous dit لهنا? Donc, on a donné déjà أول حاجة نبداو بها ساعة شنو هو ال salaire اللي عطاوهولي. احنا قلنا ثم ثلاثة أنواع نتاع salaire: le salaire de base, le salaire brut و le salaire net. Donc احنا توا l'objectif نتاعنا, c'est de passer du salaire de base au salaire net، اللي هو ال montant اللي باش يقبضو réellement le salarié. باهي. Alors, comment on calcule le salaire brut? Donc, le salaire brut كيما قلنا في ال cours أول ما بدينا, donc le salaire brut هو c'est le salaire de base plus les indemnités plus les primes plus les heures supplémentaires plus les avantages en nature. Donc احنا لهنا ما عندنا كان prime et indemnité, donc ça nous fait 1000 dinars plus 100 plus 200, ça fait 1300 dinars. Donc tous les calculs qui vont suivre maintenant, ils seront faits sur la base de ces 1300 dinars de salaire brut. باهي. Alors, on va maintenant commencer par le calcul de l'IRPP. خاطر هو بعد في ال question الثانية يقول لي présenter la fiche de paye. La fiche de paye, maintenant, je la représente que si عندي déjà la valeur نتاع la retenue à la source. باهي. Alors, comme vous voyez ici, donc pour calculer l'IRPP, أول حاجة نبدأ بيها ساعة c'est le salaire brut اللي هو 1300. قلنا donc كل salarié يلزمو يدفع على ال salaire brut نتاعو la cotisation sociale تمشي لل CNSS باش لا يقدر كان مرض والا كان خرج en retraite ولا كان عمل un accident. Donc en principe, la CNSS, elle va lui rembourser une partie من ال revenu نتاعو sous forme d'indemnisation. باهي. Alors, CNSS 918, on va la calculer على مليون و300، نلقاو 119.34. Ensuite, عندك la différence ما بين le salaire brut et la CNSS، نعملو salaire brut إلا CNSS، علاش نحطهم أنا entre parenthèses, on va trouver ce que أنا j'appelle le net social. باهي، هاك ال net social هذاك ال 1180.66 هذاك c'est un net social في الشهر، mensuel. Donc هذاك علاش احنا يلزمنا on le multiplie par 12 pour obtenir le net social annuel. تقول لي انت علاش annuel؟ على خاطر كيف نرجع لهذوما، كان تتفكروا les déductions، كيف يقول لي لهنا راهو كل salarié باش نحيولو 10% من net social annuel واللي هو ما يلزموش يفوت 2000 دينار، ولا على خاطرو chef de famille باش نحيولو 300 دينار، ولا كل صغير باش نحيولو على خاطرو 100000. Donc هذوكم راهم ce sont des montants اللي باش ينحيهم لك الحاكم في العام مش في الشهر. هذاك علاش احنا كيف نمشيو لل application تاعنا، هاك ال 1180 هذوكم باش نجمو احنا نتمتعوا بال déduction, donc يلزمنا نردوهم annuel. باهي, donc j'ai multiplié avec 1180,66, je l'ai multiplié par 12، نلقاو 14 مليون و 167 et quelques. باهي، توا en principe، يعني كان جينا احنا ما فماش حكايه les déductions هذوكم، هاك ال 14 مليون هذوكم اللي هو le net social annuel، هذاك اللي نعملوا عليه ال calcul نتاع l'impôt في العام. احنا توا les déductions اللي باش نزيدوهم هذوما، لحظه برك، voilà. Donc les déductions اللي باش نزيدوهم اللي هما هذوما، voilà. Donc هذوكم ils sont calculés ديما sur un salaire annuel، معناتها ديما على العام راهو باش ينحي لك 300، على العام باش ينحي لك 100000 par enfant et ainsi de suite. باهي، donc توا au lieu de calculer l'impôt على 14 مليون, on va calculer l'impôt على 12 مليون. هذاك علاش هذوك يتسميو des faveurs، يعني عطانا des avantages الحاكم اللي هو يخلي لي le montant اللي باش نخدم عليه l'impôt يولي من 14 مليون ل 12 مليون. وقت اللي je vais appliquer un pourcentage انا نتاع impôt. Bien sûr, قد ما يبدا ال montant تاع ال base de l'impôt صغيره، قد ما باش نخلص اقل impôt. هذاك علاش les déductions هذوما هما elles sont faites en faveur de chaque salarié. به، alors donc على كل 14 مليون توا، اول حاجه نبداو بيها هما les frais professionnels. Donc ثم déductions يتعاملوا على كل انسان يخدم، راهو عنده الحق باش نطيحوا له 10% من ال montant تاع ال net social annuel نتاعو في ال base imposable. Donc ال10% هذوما راكم شفتوهم لهنا، باش ناخذ 10% على 14,000 باش يطلعوا 1416.792. Donc شي يقول لي هو لهنا؟ كيف كان نرجع انا توا لل déductions، يقول لي les frais professionnels لازمك تنحي 10% من net social، d'accord، على شرط انه ما يفوتش 2 ملايين. Donc احنا لهنا في ال cas تاعنا، ال déduction اللي عملناها au titre des frais professionnels طلعت 1416، donc ما وصلناش ل2 ملايين، donc ناخذ ال montant هو بيدو. Mais supposons que ال montant لهنا وقت اللي عملت ال calcul، supposons مثلا لهنا لقيت 2200. Alors كي نلقى 2200، القانون يقول لي راك ما يلزمكش تفوت 2 ملايين. وقتها ما نحسبوش 2200 mais نحطو le plafond اللي هو 2000، d'accord. Donc كان انا ما فتش 2 ملايين، كيما في ال cas تاعنا 1416، donc c'est inférieur à 2000، نحط ل 1416. اذا كان فت 2 ملايين، يطلع مثلا ال net social نتاعو 24 مليون السيد هذايا، donc 10% باش يجيو 2400. اذا كان يجيو اكثر من 2 ملايين، راني لهنا ما نحط كان 2000. به، allez، هذوما donc ال déductions au titre des frais professionnels شكون يتمتع بهم؟ اي salarié. Donc tous les salariés اللي يخدموا راهم عندهم اك ال déductions هذوكم تاع 10%. باهي، les déductions الاخرين توا هذوكم انت والشخص. اش معناتها؟ يعني كان انت tu es considéré comme chef de famille، اذا كانك معرس وعندك صغار وانت عندك المسؤوليه نتاع الصغار هذوكم، donc en principe حتى لو كان ما عندكش صغار، يعني انت تسمى رب العائله، معناتها tu es le chef de famille، وقتها احنا رانا باش نعملوا لك déduction 300 دينار في العام. باهي، ensuite donc السيد هذايا كي نرجع ل l'application نتاعي، يقول لي راهو il est marié et père de trois enfants à charge. Donc نرجع لهنا. Alors, il est marié, donc il est chef de famille, donc باش نحيو له 300. عنده ثلاثة صغار، donc كل صغير باش نقصوا له عليه 100,000، donc ça fait 300 دينار. باهي، donc شو عملنا توا؟ Donc توا من 14 مليون نحينا 1416، 300 دينار و 300 دينار، وصلنا لل 12 و 151. Donc لهنا ما عادش كيما قلنا باش نعمل l'impôt على 14 مليون، باش نولي نعمل l'impôt على 12 مليون، et donc en principe باش يطلع اقل. هذم راهم les déductions راهم يصيروا de manière annuelle، s'il vous plaît. راهو مش كل شهر على خاطرك chef de famille باش نحيو لك 300، راهو في العام هذاك. باهي، allez، توا لقينا 12 مليون و 151، donc هذايا هو le montant اللي باش نعملوا عليه ال calcul de l'impôt. توا comment on calcule l'impôt؟ باهي، alors pour calculer l'impôt شنو باش نعملو؟ باش نرجعو لل barème اللي هو هذا. Donc ال barème هذايا يقول لي les tranches de revenus، معناتها راهو 12 مليون هذوك رانا باش نفتفتوهم sous forme de tranches، بالطرف بالطرف، كل partie باش نحطوها في l'intervalle نتاعها وباش نحطوا لها ال taux نتاعها. يعني اك 12 مليون هذوكم باش نقسموهم، فيهم déjà 5 ملايين الاولانيين هذوكم هاهما ما همش imposables، يعني 0% l'impôt نتاعهم. ومن بعد نمشي لل tranche الثانيه، يقول لك اذا كان انت عندك entre 5000 et 20,000 دينار، اش معناتها؟ Donc نشوف قداش فيه l'intervalle هذايا، فيه 20,000 الا 5000، ديما ال borne supérieure الا borne inférieure، نلقاو قداش عندي موجود في وسط l'intervalle، d'accord. Donc هذوكم في ال cas الثاني عندي 15 مليون انا تو في ال tranche الثانيه. به، هاك ال 15 مليون هذوكم ils sont soumis à un taux de 26%. باهي، احنا قداش توا ال salaire imposable نتاعنا؟ ال salaire imposable قلنا 12 مليون ولا؟ Donc اول حاجه باش ناخذوا ال5 ملايين الاولانيين هذوكم ما همش imposables، donc ال taux نتاعهم صفر. ومن بعد ال 12 مليون هذوكم. كي نحيو منهم ال5 ملايين اللي appliquينا عليهم 0%، قداش يقعدوا؟ يقعدوا 7 ملايين و151. Donc 7 ملايين و151 هما 12 مليون و151 الا 5000 دينار. هاك 7 ملايين هذوكم توا باش يدخلوا في ال tranche الثانيه. ال tranche الثانية اش قلنا؟ قلنا فيها 15 مليون l'intervalle هذاك. Donc ال7 ملايين يجيو فك ال 15 مليون، c'est bon. Donc باش نappliquيو عليهم ال7 ملايين، باش نappliquيو عليهم 26%، d'accord؟ Et puis donc قداش باش نلقاو؟ Donc باش نلقاو مليون و859. Et donc le montant de la retenue à la source هي مليون و859 divisé par 12. Donc كل شهر السيد هذايا باش يخلص 154 دينار للحاكم، في العام باش يخلص مليون و859. Donc فهمتوا علاش نتعداو لل annuel ومن بعد نرجعوا لل retenue à la source ولا؟ Donc نتعداو لل annuel على خاطر les déductions اللي يعطيهم لي هذوما راهم annuels، ومن بعد السيد كي باش يخلص l'impôt راهو باش يخلصوا مرة في الشهر، هذاك علاش نرجعوا لل retenue à la source. باهي، alors توا une fois عرفنا l'IRPP، توا on a la possibilité de présenter la fiche de paie نتاع السيد هذا. Donc ال fiche de paie en principe فيها المعلومات الكل باش نقولوا له علاش احنا من مليون و300 علاش باش نعطيو كان في ال cas متاعنا 925 دينار برك. باهي، donc على خاطر عندك déjà ال brut نتاعك 1300، la CNSS 119، l'impôt 154. ويقولوا لنا من بعد في les données زاده، يقول لك اللي السيد هذايا خذا avance 100,000. إذا كان خذا avance 100,000، راهو ال montant هذاك باش نحيوهولو من الشهرية نتاعو نتاع الشهر هذا. Donc 100,000 avance تنقص زاده في ال fiche de paie تظهر هذيك. Donc كان ثما avance ولا acompte راهم يتنحاو بعد ما نعمل ال calcul نتاع l'IRPP ونبدا باش نحضر ال fiche de paie نتاعي. Donc يظهروا ديما في ال fiche de paie. Voilà. Bien. Donc, c'était la partie qui concerne l'impôt sur le revenu. باهي. Alors, supposons, قبل ما نتعدى للي بعد، supposons اللي le salaire imposable هذايا اللي لقيناه، supposons كان جينا لقينا 30 مليون par exemple، شنو نعملوا وقتها؟ هكا 30 مليون كيف كيف باش نفتفتوهم. اش معناتها؟ يعني باش نقولوا ال5 ملايين الاولانيين، donc سامحوني ها باش نرجع لل barème، supposons احنا 30 مليون باش نعملوا لهم calcul de l'impôt. Donc شنو باش نعملوا؟ باش نقولوا راهو فك 30 مليون هذوكم فما 5 ملايين fois 0% plus l'intervalle الثاني قداش فيه؟ قلنا من 5 لل 20,000 فيه 15 مليون، هكا ولا؟ Donc 15 مليون باش ناخذوهم كاملين. علاش؟ خاطر انا عندي 30 مليون، ال 15 مليون باش نضربوهم في 26% plus قداش وصلنا تو؟ ال5 ملايين الاولانيين وال 15 مليون الثانيين يجيو 20 هذوما، هكا ولا؟ واحنا قلنا 30 مليون ال salaire imposable. Donc مازلنا حاجتنا ب 10 ملايين اخرين. كي نمشي لل intervalle اللي بعد نلقاه؟ نلقاه من 20,000 ل 30,000. Donc 30 الا 20 يجيو 10 ملايين، يعني في وسط ال intervalle هذاك ثم 10 ملايين. Donc باش نكمل لك ال 10 ملايين الاخرين، باش نكملهم الكل في ال intervalle اللي بعد، donc باش نضربهم في 28% ومن بعد نجمع نلقى l'impôt annuel. يعني نبداو ال salaire هذاك نبداو نsoldiو فيه بالطرف بالطرف في وسط ال intervalle هذاك. D'accord؟ باهي، voilà. J'espère que c'est clair. باهي، كملنا توا ال partie الاولى. Alors ال partie اللي من بعد توا باش نحكيو على l'entreprise. Donc les charges du patron، يعني l'entreprise وقت اللي تخدم un salarié، شنو هو المصاريف اللي باش تصرفهم على ال salarié هذاك؟ Donc هي باش مطالبه به، هيك علاش نسميوهم les charges du patron والا les charges patronales. باهي، alors déjà اول montant باش l'entreprise باش تاخذو en charge وقت اللي تبدا تخدم في خدام، اول montant نحكيو عليه bien sûr هو c'est le salaire brut. Donc le salaire brut هي c'est la première charge اللي تتحملها l'entreprise وقت اللي تخدم un salarié. علاش هي باش تتحمل ال salaire brut؟ هي هذيك هي c'est la charge نتاعها. قول لي انت مو هاو نقصنا CNSS 9.18 وهاو نقصنا IRPP، هذوكم راهو باش يخلصهم الخدام على روحه. Juste الشركة في بلاصة تخليه هو يمشي يخلص. وحده، لكن 9,18 يهزهم لل CNSS ويهز l'IRPP للقباضه، هي الشركه تخليهم عندها. Donc هذاك علاش نسميوهم retenue. Donc elle va les retenir عندها هي، ومن بعد هي تخلص في بلاصتو، اما راهو هو باش يخلصهم الخدامه ك 9,18 وك l'IRPP. باهي، توا ال partie هذيا اللي باش نتعداو لها باش نشوفوا شنو باش تخلص الشركه على الخدامه نتاعها من عندها. Donc قلنا اول montant باش تخسروا الشركه هو c'est le salaire brut. باهي، ensuite, la loi lui impose de payer aussi des charges sociales, le CNSS, et des charges fiscales. Alors, les charges sociales, c'est une donnée هذيك. Donc اول montant تخلصوا شركه على الخدامه نتاعها هو 16.57% من شنو؟ من salaire brut. Donc شركه كل راس شهر باش تمشي تعمل ال total نتاع les salaires bruts نتاع الخدامه نتاعها الكل، تضربهم في 16.57 وتمشي تهزهم لل CNSS. Bon، ما تهزهمش كل شهر، تهزهم كل 3 شهور، اما كل شهر راهي باش تعمل les calculs. باهي، هذه هي الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه، alors كيف كيف الشركه باش تخلص على الخدامه نتاعها un taux اللي هو variable انت ودرجه ال gravité نتاع الخدمه اللي في الشركه هذيك، يتسمى le taux تاع les accidents de travail. ال taux هذاك il n'est pas fixe، كل مره نعطيوكم un taux انت والشركه وانت وال degré de gravité نتاع ال travail. Donc les charges sociales هما اثنين، فما 16.57 على salaire brut وفما un taux اللي هو variable نعطيه لكم ديما، il est calculé sur le salaire brut زاده. Donc هذاك c'est le taux de cotisation aux accidents de travail. هذوما وين باش يمشيو؟ باش يمشيو لل CNSS. وقتاش تخلصهم الشركه؟ تجمل نتاع 3 شهور، وتجمل نتاع 3 شهور زاد les retenues نتاع الخدام اللي خلتهم عندها اك 9 18، وكل 3 شهور تمشي هي تهزهم لل CNSS. هذه les charges sociales. Les charges fiscales هما اثنين، فما la taxe de formation professionnelle TFP وفما ال FOPROLOS. ال FOPROLOS ديما 1%، ديما على ال salaire brut. ال TFP كان l'entreprise industrielle راهي باش تخلص 1%، كانها entreprise commerciale ولا de service راهي باش تخلص 2%, et c'est toujours calculé sur la valeur du salaire brut. Donc deux charges fiscales، فما TFP وفما ال FOPROLOS. ال FOPROLOS ديما 1% على salaire brut، وال TFP يا اما 1% لو كانها industrielle، يا اما 2% pour les autres types d'entreprises. باهي، توا les taxes وقتاش يخلصوا؟ Les taxes اللي هما هذوما les taxes، خاطر كي نقولوا charges fiscales يعني taxes وماشيين للدولة. Donc les taxes ولا les charges fiscales sont payables ديما à la fin de chaque mois، كيما ال TVA كان تتفكروا. Donc كان je suis une entreprise individuelle، عندك اخر اجل le 15 du mois d'après، كانها société اخر اجل c'est le 28 du mois d'après. اما يلزمك تعرف ان المهم انه les charges fiscales ديما elles sont payées ديما كل شهر وشهر. D'accord? Bien. Alors توا نتعداو les enregistrements comptables. Donc كيفاش يتقيدوا les charges du personnel في ال journal نتاع l'entreprise. Donc je vais vous dire déjà que les charges du personnel، والا كي نجيو باش نعملوا ال journal نتاع charges du personnel، رانا نعملوا un tableau نحطوا فيه les charges du personnel نتاع الخدامه الكل. يعني الشركه مش باش تعمل journal نتاع كل خدام، مش كيما ال fiche de paie. La fiche de paie, elle est individuelle و elle est personnelle، معناتها كل salarié عنده الحق في fiche de paie ياخذها كل اخر شهر. اما وقت الشركه تلمك les fiches de paie الكل وتحطهم في تابلو، هذيك يسمى un état ولا le bulletin de paie. Donc l'état نتاع ال paie هذاك هو اللي باش يعطيني salaire brut total نتاع الخدامه الكل، قداش باش نخلص عليهم charges sociales الكل في الكل، قداش باش نخلص عليهم charges fiscales الكل في الكل. باهي، donc هنا يقول لك soit une entreprise qui distribue 20 000 dinars de salaire brut au mois de décembre. L'IRPP s'élève à 3600, les avances payées le 15 décembre s'élèvent à 1000 dinars. Les oppositions sont payables le 15 janvier et évaluées à 1500. Les accidents de travail tombent à 0,5% et on vous dit que l'entreprise, elle est commerciale. Donc, أول question نبداو بها, c'est calculer la valeur نتاع les charges sociales et fiscales supportées par l'entreprise. ومن بعد on vous demande de passer au journal les écritures الكل. باهي. Donc أول حاجة نبداو بها, c'est le calcul نتاع les charges du patron. Donc les charges du patron, أول حاجة باش نبداو بها les charges fiscales. Donc FOPROLOS 20 000 dinars fois 1% تجي 200. Et TFP 20 000 dinars fois 1%, ça fait 200 dinars. باهي. Alors هذه هاي غلطة زادة كيف كيف خاطر هنا يقول لك l'entreprise, elle est commerciale وانا عملت 1% اللي هي نتاع société industrielle. باهي مش مشكل, je vais corriger. Donc هنا 2%, donc باش تعطيني 400 dinars, d'accord? باهي, alors بعد donc les charges sociales, donc عندك 20 000 dinars fois 16,57% هذيك قلنا ال fixe. وبالنسبة لل accident de travail, donc كيف نرجع لهنا يقول لي راهو le taux نتاع l'accident de travail راهو 0,5%. الغلط هذوما. باهي. Alors, donc l'accident de travail هو 20 000 dinars, ديما il est calculé sur le salaire brut, fois 0,5%, ça fait 100 dinars. باهي. Alors, توا كي نمشيو لل journal, alors, أول حاجة, donc احنا on va suivre l'ordre chronologique نتاع les événements. Donc أول حاجة نبداو بها c'est معناتها c'est la date اللي هي le 15 12 وقت اللي الشركة elle a معناتها donné les avances للخدامة نتاعها. Donc كي نعطيو avance للخدامة رانا باش نقيدو le compte 421, c'est une créance, يعني بعد باش نسترجعوهم الفلوس هذوما. Le compte اسمه personnel, avances et acomptes. وقع عطاني الفوق ال montant نتاع les avances اللي هو مليون باش نخرجوهم من البنك et donc je crédite la banque. باهي, alors توا les écritures اللي باش يتعداو من بعد هما ce sont les écritures هذوما الثلاثة راهم ديما يتقيدوا مع بعضهم. Ça veut dire كل ما يقول لك passer au journal les écritures relatives à la masse salariale, aux taxes ou à la CNSS, en principe نعديو les trois écritures هذوما. Alors أول حاجة, donc بالنسبة لينا باش نبداو بيها انه احنا باش نقيدو les charges du personnel اللي هي c'est une charge. Alors, charge du personnel, ديما نحطو فيها le salaire brut. Ensuite, كان ثم avance تتنحى. Donc هنا باش نلقاو toutes les retenues اللي موجودين نقولش عليها fiche de paie. Donc باش احنا en principe عندنا 20 000 dinars de salaire brut, mais شنو باش يقبضوا الخدامه؟ باش يقبضوا هذا اللي هو ال net, d'accord? باهي, شنو هو الفرق ما بين ال brut وال net؟ توا الفرق هو كان السيد ماخو تسبقه، كان السيد عنده شكون معارض على شهريته, donc des oppositions. ال CNSS هذه اللي هي 9,18 اللي باش يخلصوها الخدام على رواحهم واحنا باش نخليوها عنا ومن بعد باش نعطيوها لل CNSS. Et puis l'IRPP اللي هو état, impôt, taxe, retenue à la source اللي عطاوها لنا لهنا 3 ملايين و600 على خاطر ما نجموش احنا on va pas calculer l'impôt نتاع كل خدام وحده, donc هما عطاونا le total, d'accord? Donc CNSS اللي موجوده في l'article هذايا, s'il vous plaît, هي c'est la CNSS اللي باش يخلصها الخدام على روحه 9 18 واللي احنا خليناهم عنا en tant qu'entreprise ومن بعد باش نهزوهم لل CNSS. L'IRPP كيف كيف احنا باش نخليوهم عنا 3 ملايين و600 هذوما ومن بعد باش نهزوهم للحاكم للقباضه, d'accord? به, donc le premier article هذايا الاولاني هذايا يسمى la masse salariale. Donc شفتوا لهنا هذوما ce sont les retenues وهذا اللي يقعد c'est le salaire net اللي باش يقبضوا الخدام اللي باش يقبضوه الخدامه الكل في ال cas هذايا. به, ensuite, deuxième article. Le deuxième article اللي هو هذا باش نحكيو فيه على les charges fiscales du patron, charges fiscales patronales. به, اش فيهم هذوما؟ قلنا فما TFP و FOPROLOS ولا عندنا compte اسمه TFP وعندنا compte اسمه FOPROLOS, d'accord? باهي, TFP لهنا كيما قلنا قبيليكا donc هي 400 مش 200, d'accord? Alors هال 400 دينار و 200 دينار ماناش باش ندفعوهم tout de suite خاطر généralement حتى يوفى الشهر وبعد نهزوه اخر délai le 15 والا le 28. Donc هذاك علاش نستعملوا un compte de dette اللي هو اسمه autres impôts, taxes et versements assimilés اللي هما ce sont des dettes مع الدولة. هاكا في بالنا عندنا TFP و FOPROLOS باش نخلصوهم, mais pas tout de suite. هذاك علاش نستعملوا un compte de dette. باهي, نفس الحكاية بالنسبة ل les charges sociales. Donc les charges sociales اللي هما. 16 57 ونزيدوهم تاع l'accident de travail، كالزوز هذوكم يتسماو des charges sociales légales، ولا نجمو نحطو حتى charges du personnel ونتعداو. Et هذوكم الكل باش نهزوهم لل CNSS. Donc la CNSS كيف كيف، ال compte هذا c'est un compte de dette، يجيو 5 ملايين و160. باهي. Ensuite, la date suivante اللي عندنا, c'est le 4 janvier. وقتها احنا باش نخلصوا الخدامه نتاعنا. انا نسيت ما قلت لكمش قبيليكا اللي وقت اللي احنا عملنا salaire brut ونحينا les retenues ولقينا le salaire net، رانا ماناش باش نستعملوا لهنا بنك ولا caisse، خاطر انا مش le 31 نخلصهم الخدامه نتاعي. D'après les données يقول لك le 4 نخلصوهم. Donc من هنا le 4 ما نجمش نحط بنك خاطر ما خرجوش فلوس، اما باش نحط personnel rémunérations dues, ça veut dire الخدامه يسالوني اكل 12 مليون، تو نعطيهم لهم le 4. Mais أنا je suis obligée d'enregistrer les opérations le 31، خاطر le 31 ال fiche de paie حضرت. كي تحضر ال fiche de paie يلزمني نعديها au journal. اما ماهوش اليوم باش يصير الخلاص نتاع ال salaire net. وقتاش يصير الخلاص؟ يصير الخلاص le 4. Donc, le 4, je vais solder le compte personnel rémunération due et je vais créditer la banque. Le 5, شنو باش نعمل؟ باش نخلص هاك العباد اللي سالوا الخدام نتاعي فلوس، طليقته par exemple ولا غيره. Donc je solde personnel opposition اللي احنا استعملناها لهنا قبيليكا، c'est une retenue. كيف كيف le compte personnel opposition نحطو فيهم les oppositions et les cessions. Je solde et je crédite la banque. Donc توا قاعد يصير الخلاص. باهي. Voilà. Donc, en principe, كي نوصل من بعد le 15 والا le 28 باش نكمل نخلص، نولي je solde ال TFP نتاعي وال FOPROLOS، je solde ال compte هذايا et je crédite la banque. وكي يجي وقت الخلاص نتاع ال CNSS اللي هي مره في 3 شهور، je vais solder ال CNSS هذه وال CNSS هذه، نحطهم الاثنين في ال débit، وفي الكريدي نحط le compte banque. Voilà, je vous remercie et à bientôt.